Hérna erum við að fara yfir próf, æfingarpróf. Fyrsta prófið í rafmagnstækninni, rafmagnheit. Hérna erum við sem þetta með fyrstu spurninguna um eiginlega mótstöðu, NTSC. Og það er spurt hvernig breytist viðnám NTSC með vaxandi hita. Og það fengar við hérna erum með svona graf yfir þetta að þegar hitinn er lítill þá er mikið viðnám síðan að hvað sem við hitum þetta með puttunum eða setjum þetta ofan í vatn sem er heitt þá minnkar viðnám þetta mikið. Þetta er ekki alveg lífinlega mótstaða en ekki kannski alveg svona álíflegt. Það eru framleitt yfirtalið, það er hægt að fæna mælingar með þá eru svona leiðningar töflur notaðar. En þetta er NTSC. Svo er líka til PTSC og þær eru að það eykst viðnámið við aukið hita og hérna í byrjun að getur verið aðeins smá neikvætt hérna. Og þá er skilgreint hérna við TMI lægsta gildi á mótstöðunni og síðan þegar við erum við vaxandi eftir það og síðan er okkur eða fáum að gera. En hún breytist mjög hratt á hennu svið, getur sér mótstöðar. Svo hefur fleiri einu breytilega mótstöður, það er til dæmis hérna LDR sem sagt. Það er light dependent resistor, sem sagt, ljós háð mótstaða og eftir sem að byrta reykst þeim mun minna að viðna með verður inni og síðan höfum við eina í viðbót sem er spennu háð mótstaða og dependent resistor og hún er ákveðið viðna með ákveðin tíma en síðan lækkar viðna með mjög rætt. Og þetta er oft notað þess að verja einganga á einhverjum tækjum fyrir of hára spennu til þess. Spennan mótstaða. Þetta eru þessar fjórar mótstöður sem eru með þessar eiginbreytilega mótstöður þessum áfanga. Það er sérst NTSC, PTSC, LDR og VDR sem við lærum um hérna. Og þá er næsta spennum hérna. Við erum með spennandi lík og ég er gefið mótstaða sem er fast við nám og ég er talað að við gerum með við þurfum að finna út fyrst sko stærð fyrstu mótstöðunar til þess að hérna geta lagt hana síðan við stillanlega mótstöðuna sem að er í heildina, 1000 óm af því að þegar við tengjum svona enda hérna þá fáum við heildarviðnámið þess að hámarksviðnámið í svona stillanlega mótstöðu. Síðan við byrjuðum hvaða spennan er á milli punkta A og B ef stillanlega mótstöðan er stillið miðju. Og þá í rauninni þurfum að finna fyrst heildarinn á stöðuna og finna átt síðan strauminn taka svo helminginn af stillum á stöðunni og margfalda strauminn og viðnámið í henni í þeim helmingi þá erum við að fá spennafallið milli A og B. Það gerum við þá hérna við finnum út stærðfæstum á stöðunar. Þetta var rauður, það er 2, 4, 4, 7, brúð, það er 1, 0 í viðbót, 270 óm og við bætum 1000 óma stillanlega mótstöðu við og við fáum 270 óm sem heildar viðnámið í rásinni hérna, það er tengingunni og síðan reiknum við út strauminn. Þá hérna þá sem það er spurning sko með þá finna út
Við erum með 10 volta spennu og deilum með 1270 ohm og fáum þennan straumhita. Er þetta ekki alveg svolítið fengur? Og notum svo þennan straum og við fáum síðan erum við með við skoðum sjá. Já, síðan er hérna fjöldi líka heildarspennan yfir þessa málstöðu og síðan er helmingurinn af því hérna fengið. Það er líka hægt. Þá er það 3,937. Þannig að hérna, það er líka hægt að finna út viðnámið í hverju mótstöðu fyrir sig. Og deila svo með tveimur í spennufallið yfir þetta síðanlega mótstöðuna hér. Já, sem sagt, síðan er við eigum að lýsa muninum á línulegri fastri mótstöðu og einbreytilegri mótstöðu. Við vorum að fara yfir þessar fjórar einbreytilegri mótstöðu þarna áðan og þá getum við sagt að línulega fasta mótstöðan, hún breytir sér ekki neitt og við breytum spennunni eða hitastigi breytist eða eitthvað annað sem breytist upp að þeir gildi sem að hún er í vöttum þá breytist fasta mótstaðan ekki neitt en eiginbreytanlega mótstaðan breytist eftir ákveðu ytri aðstæðu. Svo er spurt hérna hvaða aðalkost hefur tandarþéttir fram yfir raflausnaþétti. Það er þannig að raflausnaþéttar af ákveðinu stærð ákveðu sviði þeir eru svolítið fyrirferða meiri heldur en tandarþéttir þéttarþétt og þannig að tandarþéttar þeir hafa þá þann kost að þeir hafa taka tiltölulega lítið pláss miðað við það að þeir eru stóri rýmd. Það er það sem að við sjáum aðra kost sem tandarþéttirinn hefur. En hvað eiga þeir sameiginlegt þessi þéttar? Þeir eru svipaðir í lengdinni. Það er bara þannig að við þurfum að passa að póla þá eða tengja á rétt sem sagt. Þeir eru pólaðir. Við þurfum að tengja plús og mínus á rétt stað. Það er það sem við þurfum að passa okkur á. Bæði var þannig tandarþéttin og raflausnaþéttin. Því að annars geta þeir bara, já, annars bara eðlileikist þeir. Fljótt. Ok. Þetta er svo pólaðir þetta. Þá er það næsta. Þá eru bíóla, hvernig hún virkar í jafnströmsrás. Ég sjá að ég er ekki með eina afriðin hérna. Þetta eru bara með jafnströmsgjafa og svona bíóla er oft notuð til þess að passa upp á það að tæki sem er tengt eins og fyrir mennst útvarp í bíl eða eitthvað tæki einstari í jafnströmsgjafi að það fá ekki virkt þessa pól inn á sig. Þannig að það tengi óvart öfugt plusi, mínus og mínus og plus að þá eyðilegst ekki tækið sem það er að tengja skýrið. Þá er þetta díóða í rásinni sem að vera tækið fyrir rangri spennu, pólum. Og þá kemur ekki spennu frá tækið ef við tengjum tækið öðvöld. Þetta er oft notað þannig. En í þessari rásinna þá er díóðan fórspennt og þá leiðir hún hérna vegna það gerum við með 38 spennu og 12 óma mótstöðu hérna í tækinu sem það fengið þetta og það er ákveðið spennufall yfir díóðan sem við reiknum með 0,7 volt sem að stendur á formúlblaðinu og reiknum alltaf með 0,7 volta spennumfallið. Þess vegna erum við að segja að spennumælið hérna
hann mæli ekki 32 volt heldur 0,7 volt og læri þess að 31,3 volt. Og það er svo spenna sem við notum þess að reikna strauminn í gegnum 12 volt fóstöðu sem er á 2,6 ampere. Og það sem að myndi gerast er að við myndum tengja díóðana á hinn veginn, þá er því náttúrulega enginn straumur í rásinni ef að spennan er það lága að hérna hún er undir það sem að díóðan þolir. Hér segir að spennuþól díóðanar sé 100 volt og það er þessi spennan frá spennugjafanum er bara 40 volt, þannig að hún þolir. Myndi þola þetta ef hún væri bakspenn. Þá væri engin straumur, þá væri bara 0 ampere og líka 0 volt. En ef að við værum með viðnámið og díóða á sitthvorum staðum, sem sagt, ef við erum skipta, díóða er hérna sem var viðnámið, núna, og viðnámið komið hingað. Og ef við værum með spennumæli yfir díóða, og díóða væri bakspennt, hvaða spennu myndi þá spennumælinn sína? Hvaða straum myndi þá straummælinn sína? Ef hún væri bakspenn? Já. Það var ekki bara 0 af því að... Já, straummælinn myndi sína 0 ampere. Já, alveg rétt. En hvað myndi spennumælinn sína? Núlu líka. Hérna værum við með sem sagt bakspennta díóðu og þá myndum við eingöngu fá straum sem að myndi tilheyra þessum spennumæli sem að vera alveg sáralítið af því að hann yfirleitt erum við með spennumæli til þess að flugmælan hefði út hjá okkur erum við 11 milljón óma viðnám innan hérna þegar þeir eru stiltið á svona á jafnstöðarsmælingu eða jafnstöðarmælingu. Þannig að við sæjum engan, eiginlega engan straum með straummælum það er alltaf hann rétt svar og þá prófið væri 0 ampere í þessu tilfellinu. Og en við mælum, vegna sem við fáum í rauninni tengingu í gegnum viðnámið, gegnum straummælin, gerða pluspólinn frá spennugjafanum inn á straummælin, þá myndum við fá 32 volta spennu á spennumælingu. Þetta væri raunin bara eins og roði sem að myndi ekki leiða, skiljið. Það væri slökkt á roðan, skiljið. Já, það væri svona tveldur. Já, já. Það myndi bara taka díðar í burtu og setja roði í staðinn sem að tengir ekki. Þá myndum við líka verið með 32 volta spennu hér. Alveg saman. Flottir. Ok, næsta mál, það er senedíóðu dæmið, það er það. Og þá erum við með spennugjafa sem að er stilltur á 15 volt. Og við erum með senedíóðu sem að er með 9 volta senespennu. Og við þurfum að átta okkur á því að hvað við erum að mæla hérna með mælum. Spennugjafaspennan er 15 volt, þannig að þessi spennumæli sem er við spennugjafan er að sýna okkur 15 volt og við erum með senespennan 9 volt. Það þýðir að hinn spennumælinn sýnir okkur 9 volt. Og þá er bara eina eftir að það er að finna út hvað er straumurinn í rásinni hár. Og þá þurfum við að finna mismunurinn á spennugjafaspennunni, 15 volt og 9 volt, eru 6 volt sem að er UR spennan hérna, fellur yfir viðnámið hér, 6 volt spennan. Til þess að finna út strauminn í gegnum rásina, þá er það bara spennan, 6 voltinn til með stærð viðnámsins. 6 stilt með 1200 ohmum og þá fáum við út 5 milliampere sem að straummælirinn sýnir okkur. Þannig reiknum við þessi dæmi.
Ok. Síðan er næsta hérna. Mjög svipað aðferð. Þetta er með ljósdíóður. Svona gömljós. Og það er gefið að svona ljósdíóða, hún fellir yfir sig 2 volt. Og dæmdjá straumir gegnum hana er 10 milliampere. Og við höfum að reikna út stærð mótstöðunar. Þetta er líka svona rafhlaðin rás, eins og áðan. En þarna eigum við að áhuga við hvað þarf við mótstöðan að stóð til þess að við fáum 10 milliampere straum í gegn. Þá þurfum við að draga þessa 2 volta spennu frá spegljáspennunni sem er 15 volt. Og þá er það frétt að hóta spenna og deilum með straumnum sem við viljum fá í gegnum ljóstíðuna sem er þá 10 milliampir eða 0,01 ampir. Og þá fáum við út að þetta er 1300 ohm sem að viðnámið þarf að vera. Ok, þegar við fengið það líka. Allt í góðu. Og síðan er brúarveifin. Og ég var að ræta við þetta þessari neitt. Þessar neitt sem hann er til náttúrulega mynd í formumblæðu af brúarriðli og ég borið það saman við þessa mynd, taka tengið blúsinn frá mælinu minn að brúða af riðli og áttum okkur að fá því hvernig mælingu við ættum að fá út þessu. Þannig að hér ættum við að vera með ef að blúsinn fer inn á riðströminn, það er sem sagt vinstra megin eða hægra megin, þá fer það inn á sem sagt katóði ef að mínusunarmælinn tengist á mínus á brúnni. Þannig að við erum að reyna að reka skilgjörðaströmm frá plús í gegnum eina díóðu. Og ef að brúarveifin er í lagi, að þá ætti þessi díóða að hindra strömm og líka þessi hérna, ef þetta væri tengt hérna megin. Og þá ætti mælinn að sýna óendanlega stórt viðnám. Eða sem sagt svona 8 áhrif verður við hinnum. Ok. Svo erum aðeins aðtöfum með afriðina hérna. Við erum með rás, þess að við erum með ávöxtur 240 milliampere. Við erum með hátbyggjarðum, eina díóðum, þétti 470 mikrofarad. Og við erum að reikna gáruspennuna. Best að byrja því að reikna upp gáruspennu þegar við erum með þétti og afriðisás. Og síðan meðalgildið er jafnspennuna og síðan viðnámið. Og byrjum á gáruspennunni. Þá er stöðullinn 12 vegna þess að við erum með bara eina díóðu, hátbyggjarðum, sinnum strauminn í milliampere, 240, deilum við stærð þéttisins, 470, og fáum út að gáruspennan er 6,13 volt. Og þá er næst að reikna út jafnspennuna. Með þá byrjum við á því að finna maxgildið því að spennan inn sem er 6,13 volt hérna sinnum rótina 2 er max. Svo drögum frá hálfa gáruspennuna, gáruspennu 2, og síðan drögum frá 1 díóðaspennuval, það er bara 1 díóð. Og þá segir við 16 sinnum rótina 2 hámarskipið og svo drögum frá 6,13 sem er gáruspennuval, þetta er 2 og drögum frá 0,78 og fáum 18,86 volt jafnspennu. Og notum þá spennu, þá jafnspennu til þess að reikna út hvað við náðum gett verið stórt. Og við drögum, sem sagt við hérna deilum, segir með stærð áraströmsins, 240 milliampere eða 0,24 ampere. Við deilum því í 18,86 jafnspennuna og fá 78,6 óma mótstöðu. Ok, þannig hérna þurfum við að æfa okkur í að reikna þetta út. Og síðan, næsta dæmi. Núna snúum við þessu upp í og ætlum að reikna hvað spennan þarf að vera inn á aðriðið. Líka getur í spennumar, þarf að vera inn til þess að við fáum út
30 spennu og við erum með álagsbreið 410 miljardir. Og það þarf við að byrja því að finna gráðspennu. Hérna eigum við að vera með þessa brúabriðir. Og við erum að nota brúabriðir, það til 4 Og þá þurfum við að nota stöðuminn 6 í gáðspennformi. 6 sinni strauminn í miljamperum, sem 410, deilum við stærð þéttisins. Já, ok. Þetta er ekki alveg rétt stærð miðað við þetta þéttin hér, hann er 1200. Við erum að skoða þetta aðeins. Þannig að þá var það bara textin sem var ekki réttur hérna. Og þá, sem sagt, deilum við með 470 mikrovolta stærðinni upp í 6410 og þá fáum við 5,23 volt gáspennu. Og svo reiknum við okkur upp í hámarksgildið. Það er formúla á formúlublaðinu. Nú skulum aðeins líta hérna á, áður að gefa þetta. Hún er hérna. Formúla 3.10 leist með til U-max. Það er sérst U-max sem meðal gildið, sem er þannig 30 volt sem var með, plus hálfgáðspenna, U-gáðspenna, og plus 2 gífaspenna. Þetta er formúla sem við notum. Ok. Þá finnum við okkur dæmi aftur hérna og þá leggjum við saman allar þessar stærðir. Jafnspennuna plús hálfu gáspennuna plús 2 gífaspennuna til þess að fara reynt okkur upp í maxgildið. Þá er það 30 voltin og hálf gáspennan 5,23 og plús 1,4 volt. Þá erum við upp í 34.2 og að lokum til að reikna hvað spennan inn, virka getur í spennan inn er. Þá þurfum við að deila rótina tveimur í U-max. Og þá fáum við hérna 24.5 volt. Svo að þá skulum við skoða hérna þetta. Sem sagt, við vorum búin að reikna út virkjagildið rispennar inn sem að hérna kennum við hér og svo áttum við að merkja inn sem stærðirnar og það er að geta setja þær inn í multiforritið þessar stærðir. Og reyndar var stöðum með Jóhann auðvitað er menntið hérna og sjá þá greiður auðinni. En spennan hefur ekki verið mænt hérna, hann er bara síntið með 30 volt. Og síðan hefur að reikna út hérna sjelið í þessu rás hérna. Þetta er þriggjafasa rás og við fáum hérna að það er 23 volt að spenna. Þess að inn á, þetta er aðalspenna, inn á aðriðri við setjum í orð, sem sagt og við höfum að reikna át hvað spenna tekur þetta út við mér í brjóðleg. Þá notum við þessa formúli hérna sem við hafum formúli í flæðu. Það er 3 delta t sinnum brjóðna tveimur sinnum virkið í dyrðu og síðan er dregið 2 díra spennaföld frá. Og við erum 23 volt og þá fáum við út af þessu 29,66 volt. Tekum við ekki það líka? Jú. Það er jú. Og það sem ég ætla að gera fleira í þessum tíma hérna, það var að fara í dæmi sem að vorum að fara í
fyrir páska. Það var þess að átjánda dæmið hérna, hér, átján, við endum á því, fórum 17. líka þar áður. En við bara rétt að rifjum upp hérna útringan í átján og kláruðum svo 19.20. Þannig getum við byrjað í næsta tíma á tænstórunum. Hér þegar við erum með engan þétti í rásinni, rofinn er hérna í rofinni stöðu, eins og hérna á myndinni. Þá erum við með hérna þessa formúlu hérna 0,9 sem er upp og svo gerum við ráfinir spennvallt díóðan, draugum tvöld díóð spennvallt frá og spennan inn var 24 volt hérna og þá fáum við út 20,2 volt. Til að reikna út viðnámið þá notum við þessi 20,2 volt og deilum við með hérna álagsbrennum, við varum 300 mA eða 0,3 A og að viðnámið er 67,3 volt. Og það sem að díóðarnar þurfa að þola hver og ein sem sagt dagspenntar, hámark hindrunarspenna díóðarnar er sama og magnskilið sem sagt 24 sinnum rótina þeir eða 33,94 volt, tæmlega 34 volt. Síðan áttu að teikna spennuna og hún fer hérna bara niður í núl, alltaf reglulega per metri minni þétti, þannig hann er ekki til þess að hann er fleiri hægt út. Það er bara spennan fer alveg hérna niður og kom ekki. En við erum í það heila bylgju, sem sagt við erum díó 1 og 2 hérna, við sem séum díó 3 og 4, sem hann skiptist alltaf á, díó 1 og 2 og síðan díó 3 og 4. Svo er það dæmi 19, þar eigum við að reikna sömu hluti nema það bætist við gáðspenna eða rofinn er tengdur. Þá erum við með stöðuninn 6 í gáðspennuformúli og við erum með sama álagsströð 300 mA og hér hefur álagið hefur eitthvað breyst því að við erum með 24 volt áfram sem sagt. Og við erum með allavega á 1,2 volt. Við erum með 1500 mikrofarta þétti. Hann var sýndur hér, 1500, í þessari dæmskanum þetta við dæmið átján. En síðan notum við hálfa gáðspennum hérna og draugum tvö díóðspennum þar frá magnskildinu til þess að reikna út spennuna yfir álagið. Þess að 24 volt sinnum rótina 2 mínus hálf gáðspennan og mínus tvö díóðspennum mínus 1,4 volt. Það er 31,9 volt. Og síðan var beðið að reikna út magnskildið í sílið eða í rauninni hámars hindrunarspennu díóð. Þá var það í rauninni sama og upp yfir N. En það mætti segja hérna að þá var þetta PI VAF er sama sem UN. Þetta var að segja hérna. Svona. M er samans eða sem sagt upp í rífa þannig að sama á umax og stilið þá er að teikna ferilinn að jöfnbjörni og þá er bara með þjætti sem aðlætt hérna niður og sjá bárfjörna hérna og mér að hérna liggur hérna gegnum hálfa gáðspennu.
Og í 20 þá eigum við að fara eftir að gera tvennt, það er að teikna mynd af spennunni. Rásinni með spenni. Hérna erum við spennu, með torfari, við erum með járnkjarna, það er þessi lína hérna í miðinni, og hörnum, og eftirvaf, torfari eftirvaf, við spenni, og sem við þurfum að eitthvað að tegna þessum að rás. Og síðan þetta inn á afriðstrúna, og síðan þetta hérna myndur á leið, það er þessi mynd hérna. Og það er spennan þeirra alveg neyri og látt því að við erum ekki með neitt tétti í rásinni. Og síðast að löndanum sérið, þá var eitthvað á berðið. Jöfnskjörna þessir. Þá voru að virka getið einn sem var eitt 12 volt í þessum tilfelli. Þetta er 12 volt í sérið. Það er 20. Og þá er eitthvað að sinni 2,9. Og draugum 20 og spennan þannig frá. Og þá fáum við 9,4 volt verðið í östum. Svona, þá segjum við þessa röntgenlokið í dag.